Ya lawe, he. Ubani amaxesha endihlele etivini. Atsho imessage yam kuWhatsApp. He. Five messages. Yho, ah, malale bayozela lokozela lawe. He. Cinyonga nezibane kule ndlu, ndicima isibane lawo. Ya, nekusasa enviyo. Ah, yeah, banisakhumbula kakuhle kwakungecawa kusasa, lungiselela ubheke enkonzweni, ndiyomisa amanzi ovasi, ndisonge iingubo zam, ndiphakamise nomatrasi, ndivase ndihamba, ndifuna uba leyithi, andityanga nebreakfast. Sakhumbula umzalwane eshumayela ngotywala, ndaveske ndacinga utata luvakalelo, ndakhala. Ingxaki utata xa sele utywala uyalibala, ulahla imali, ngengomso uzawubethwa ngenxa yamatyala. De yaphuma icawa, ndahlala nabazalwane, saprektiza ucula nangebhayibhile, safundisana phofu nabazalwane sesigqibile. Nyani sigoduke, funeke ndiphekile. Xa ndiqala ungena isitrato sam, unukiselwa ngumlilo. Manxa ndiqwalasela kutshangasekhaya, ndiva nesililo likhozwa ngumametheni somandla, kodwa senzeni? Ndizame ndikhwaza umakhelwane, bethuna sincedeni, kuyatshekhayeni, sicela uncedo lwenu, nicimeni. Caba utata ufike eshushe endlini, wafudumeza, wadipha isilayitiwa, yadubula ngokhawuleza. Makhelwane, ndicela ucime. Makhelwane, ndicela ucime. Ngaske ndibaleke. Andikazubukela umama ekhala kabuhlungu, mama. Ndibaleke. Ngoba kaloku ukhala kabuhlungu, mama. Ungakhali mama. Uthi umama xa phendula, sawulalaphi mntanam? Mama, ngicela ungakhali mama. Uthi umama xa phendula, sawutyaphi mntanam? Mama, ukhona uThixo. Sister wakho unotete kuba sishiyile, mntanam. Ukhona uYehova. Ndayazi mntanam, kodwa liphelile ikhaya. Ucimani please, usister wam ungaphakathi, yini na Yehova akakwazi undishiye like that. Gcola abahlali, yifire brigade ngamarhati, xa kujonga phakathi ulithuthu sister wam notata. Vele wawa phantsi umama ngenxa yokothuka, kakhola umntanakhe notata emehlweni bayasuka. Ndiyacela bawo ungamthathi umama, nyukuloyiko wasihlela umchamo, samka kuvutha njalo, ndhlele bheke eambulensini, ndijongene nomama ndiyakhala, bamfaka ioxygen, sade safika esibhedlele sibhalwe Livingston. Ndahlala kwasandlilela umama de wavuka ebhedini, wonibamba ngesandla umama, wasuka wancuma, wantsalela esifubeni sakhe nenyembezi ziphuma, wathi undixolele mntanam, kodwa konke kuzawudlula, noba kuzoba lula ngakuthi uThixo uzawuphendula. Mntanam, usista wakho notatakho bashiyile, noba kutheni, kodwa leyo into kwafuneka uyazile. Andiyazi ndivuke njani, qhuma nditsibe ngefestile, kanti ikhaya liyatsho notatakho ibhakla beyitixile. Siphele sicela ukutya etheni, samkelwa ngujomo, naye uphila njalo, sabe siyakwazi ukutya komgqomo. Hleli ne-street kids, zandiqhela de zandithiya uthotho, mhlawumbi uzatsho uunderstande ngomntu olala ngecardboard. Ncedani. Makhelwane, ndicela ucime. Ncedani. Makhelwane, ndicela ucime. Ngaske ndihamba ndibaleke. Andikazubukela umama ekhala kabuhlungu, Ngaske mama. ndihamba ndibaleke. Ngoba kaloku ukhala kabuhlungu, mama. Ungakhali mama. Uthi umama xa phendula, sawulalaphi mntanam? Mama, ngicela ungakhali mama. Uthi umama xa phendula, sawutyaphi mntanam? Mama, ukhona uThixo. Sister wakho unotete kuba sishiyile, mntanam. Ukhona uYehova. Ndayazi mntanam, kodwa liphelile ikhaya. Yeyi, hey, ntoni endiyiphuphayo lawe? Yes sis, yho, yintoni nkosi yam? Ndibonga bawo, yho, asela amanzi lawe. Yho, yintoni endiyiphuphayo?